ئەو بخوا نەکوردە لێ دۆستەکە نێزیکی کوردانە و پۆستەرên xwe bi zimanê Kurdî jî daxistiye û doza Kurdan bi doza xwe naz dike. Katî Pîrî xanima Holandî ye û nemzeda Perlemanê Holanda vê xulê ye. Endama Partiya Kar e jimare 5. Koerden zijn goede vrienden van mij. Zowel Koerden die hier wonen in Nederland als Koerden die in Turkije en elders wonen. Ik was 5 jaar lang rapporteur voor het Europese parlement voor de toetreding van Turkije tot de Europese Unie. En ik heb meegemaakt hoe Koerden in Turkije benadeeld worden. Hoe mensenrechten geschonden worden. En de Koerden hebben mij enorm geholpen, ook met de vorige Europese verkiezingen. Dus natuurlijk, we gaan weer naar de Katî endama Bereya Parlamentoya Ewropayê bû û di nava xebata xwe ya fermî de gelek caran doza mafê Kurdan kiriye û peywendiyên baş li gel Kurdan hene her wisa serdana Kurdistanê jî kiriye. Ik zal mij ook in het nationale parlement heel hard inzetten voor mensenrechten. En we weten dat er helaas heel veel Koerden in meerdere landen onderdrukt worden en dat de mensenrechten niet worden gerespecteerd. Het is ook belangrijk dat er vanuit een nationaal parlement, vanuit een belangrijk land als Nederland, dat geluid luid en duidelijk klinkt. Maar natuurlijk moeten we ook kijken naar wat er in Nederland speelt. En ook hier zien we soms gewoon discriminatie. Li Holandayê dora 100,000 Kurd dijîn û ji bo wan giring e. Dema parlamentarek ji wan re dost be. پر گرینگە دەمێ کاندیدێکی پەرلەمانێ هۆلەندی ڕەگەزێ خوا نە هۆلەندیەژی پۆستەرێ خوا زمانێ کوردی چاپ دکێ ئەف سنیالە و نامەیە ji revend û caliya Kurd re diyasporê ku ew jî xwe bide ser hevdo ku siyasetmedarên Ewropî hêza Kurdî naz dikin lê Kurd bi xwe hîn hêza xwe nas nakin. Katî li ser lîsta heftana jimara wê 5 e Partiya Kar ya Holandî. Hemû aliyên siyasî xwe ji bo helbijartinên hefteyê mehê amade kirine ku li ser 105 kursiyan rikaberiyê dikin. Ka Mehemedemîn, Kurdistan 24, Den Haag, Hollanda.